Bore yma, nath y ras enwog cychwyn yn Nimbych a gorffen prynhawn yma ger faes y sioe brenhinol yn Llanelwedd. A dyma lle mae Rodri Gomer yn aros amdano ni. Noswaith da i ti, Rodri. Noswaith dda, Llunos. Wel, anodd yw'r ateb i'r cwestiwn yna. 217 km o Ddimbych lawr fan hyn i faes y sioe yn Llanelwedd gyda digon o ddringo ar hyd y ffordd. Nawr, i ni'r Cymru, mae yna un unigolyn arbennig iawn yn cymryd rhan yn y daith yma eleni. Owain Dŵl sy'n seiclo fel rhan o dîm Wiggins. A bues sy'n siarad gyda fe a Sir Bradley yn gynharach. Owain, gynta gyd ar ran pawb yma yng Nghymru, allai dy longyfarch di ar yr hyn nes di gyflawni allan yn Rio. Faint o ryddhad oedd e cael ennill y fedal air yna? Ie, yn union yna, ti'n bod, pam chi'n gweithio tigedd rhywbeth am 3-4 blynedd, dim ond awr yw'r opsiwn unig i cael, so just relief mwy than unrhyw. Ti wedi bod nôl nawr o strw 2 wythnos, ti wedi cael cyfle i ddal lan gyda teulu a ffrindiau, falle dathlu ychydig? Ie, so ni'n ffodus iawn, oedd gen i teulu allan yn Rio, so ni'n gweld lot o nhw allan fyna. A wedyn ffrindiau hefyd. Ond ie, so wedi bod yn gwneud gymaint y seiclo ar y foment. Mwy yn cynnal sporadic o gwmpas, gweld ffrindiau, teulu, mynd allan bwyd, mynd allan drinks mod. Mae'r tro bit yn blwyddyn yma'n fach yn galetach yn y blwyddyn diwethaf. Wel, Tôr y Britain, ti hanner ffordd trwyddi nawr. Gyda gyd, gwirthau eisiau roth y diwrnod yma heddiw, oedd yn diwrnod hir. Ie, oedd ddim rhy drwg heddiw, o'n i'n wal iawn yr ail diwrnod, oedd yn anodd iawn. Oedd heddiw ddim rhy drwg, actually. Fi'n credu fi yn well wrth i'r ras mynd ymlaen. Na, mae'n mynd yn dda, joio. First of all, Sir Bradley, after your efforts out in Rio, you seem to be enjoying yourself on the Tour of Britain. Yeah, I mean, the racing's hard. It's been a tough week so far, but you've seen the crowds every day. It's been fantastic, and it's almost like a lap of honour, especially after the Olympics. So we've been so well received, the whole team, and yeah, it's nice to just spend half an hour with them all when it's done. Pa mor anodd yw e i ddasu, cofio? Achos ti wedi bod yn ymarfer, yn canolbwyntio flat out nawr ar y trac, ond cael y ddasu nawr i seiclo 8 diwrnod nawr ar yr hewl. Yeah, so, chi'n hyfforddi corff chi ti'n fod yn dda ar gyfer 3-4 munud. A nawr chi angen raso am 5-6 awr. So maen nhw'n holl o wahanol, so mae yn eitha anodd wneud y switch nôl. Mae ddim mor dda blwyddyn diwethaf, ond get in there. Wel, o'n i moyn crybwyll hynny, wrth gwrs, achos ti'n drydydd yn y ras yma y llynedd, yn yllest i ras y pwyntiau, felly siwr wyt ti'n targedu, beth yw'r fwriad ar gyfer y ras yma? So y prif bwriad yw jyst helpu y bechyn arall. So ni gyda lot o bwys sydd yn mynd yn dda, mae Mark Christian lan fyna ar y GC, a wedyn cwbl o bechyn gyflym hefyd. So dyna mwy bwriad fi, a gobeithio felly gorffen y ras, ar ôl yna, mae'n symud mi flaen i fod mewn siap well ar gyfer pencampwriaeth y byd, gobeithio yn Qatar. Mae Sir Bradley, wrth gwrs, yn rhan o'r tîm yma hefyd. Welon ni lluniau ond fe ddo'n rhedeg lan y rhyw, fel welon ni Chris Froome yn neud yn ystod y daith. Mae'n edrych fel bod e'n mwynhau cael bod nôl yma yn Prydain yn rhan o'r ras yma. Ie, ti'n gwybod, dyna'r prif peth gyda'r tîm, ni'n cael lot o ffun, ni'n joio. Ni'n cymryd e'n serious, ond mae'n lot o laughs a stuff fel yna. Dyna yn union beth oedd Brad yn neud cwbl dynodau nôl and kind of sums up the team, really. Symud mlaen nawr, beth yw'r gol i ti am weddill tymor yma a thi hwnt? So, mae gen i cwbl o rases gyda'r Team Sky ar diwedd y mis. So gobeithio fi yn siap well ar gyfer yna, first impressions and all that. A wedyn ar ôl yna mae gen i pencampwriaeth y byd gobeithio os fi'n cael fy selecto yn Qatar gyda Caf, so hoffwn i chwarae rôl tîm dda fyna, a wedyn cael break bach, a wedyn dechrau fforddi gyda'r hewl gyda Sky. Wel, Owain, ar ran pawb yma yng Nghymru, ond yn wedig ar raglen heno, ac sy'n ni longyfarchu a drwch yn fawr yn amser. Ie, hyfryd iawn cael gair bach sydyn fyna gyda Owain Dŵl. Fel gallwch chi weld, y tu ôl i fi, mae'r bysiau i gyd yn symud blaen i'r lleoliad nesaf, ond dim syndod i weld Team Wiggins dal yn boblogaidd iawn ymysg y cefnogwyr. Sir Bradley a Owain Dŵl yn cael tipyn o drafferth ar y ras yma, yn ffeindio'n anodd iawn, ond wrth gwrs, maen nhw wedi bod yn canolbwyntio dros y 2 blynedd diwetha ar y trac, felly mae'r ras yma yn hollol wahanol iddyn nhw. Julian Vermont sy'n parhau i arwen y ras wrth iddi symud y fori ymlaen i Aberdâr. Felly os ych chi yn yr ardal, ewch lawr i gefnogi y ras, ond yn enwedig Owain Dŵl.